Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang tiang muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, umi-umi tiang, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan secara umumnya masyarakat Dusun Belike, Desa Belike, Dusun Belike, nggih. Nggih. Alhamdulillah, malam samangkin niki tiang pelinggih masih tetakdiran isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ampun tama kumpul ngaji bareng nggih. Sehingga leq minggu saq julu libur. Libur te ngaji minggu julu nggih. Demen side mauq libur? Oh, ndeq demen. Alhamdulillah. Berarti masih araq keimanan leq angen tiang pelungguh pelinggih, leq ate tiang pelungguh pelinggih niki araq iman. Bahwasanya tiang pelungguh pelinggih niki demen saq aran kebaikan, demen saq aran kebagusan. Tapi malam samangkin niki masih nenten man mauq mamiq tiang isiq. Nah, insyaallah saya puasa. Jeraq puasa kemungkinan lagu nika. Kemungkinan jeraq puasa karena memang istirahat full mangkin niki. Lamun leq bale doang semendaq. Rubin kan mauq ngisi leq bale jelo Sabtu. Semendaq ngisi niki. Ngisi yang ngebang dengan asar, ampun selesai turun. Ndeqne berjamaah, ndeqne kawawe. Man napi arane nganjeng sembahyang. Jadi masihne melinggih tanah sembahyang. Nah, niki beruq doang pas tiang lampaq tipaq niki, ie jangkene batuk, beliau jangkene batuk. Penyakit warisan. Nggih, warisan dengan Dato Bahar. Iya, warisan si mamiq tiang, warisan ilmune, kanca warisan penyakitne endah. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, mami-mami tiang, umi-umi tiang, jemaah pengajian yang dirahmati Allah, malam samangkin niki masih nenten man mamiq tiang isiq, tiang sebagai wakil, tiang sebagai pengganti nggih. Ndeqne ngumbe nggih? Ya, ndeqne pade semaraq mamiq tiang, kesering tiang bebase tipaq pelungguh pelinggih de. Napi ongkat tiang, oh, ndeqne pade. Tuan Guru Muzhar Bukhari Muslim kanca menantune. Ndeqne pade bae si asli kanca hantune. Kan ndeqne pade. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, beliau nitip salam beruq dengan tiang tipaq pelungguh pelinggih de dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Beliau tunas doa, ampun tetap sehat, panjang umur, diberikan segala kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetunasan Al-Fatihah nggih. Nggih, ikhlas, ikhlas nggih. Ndeq de tendengin kepeng. Endengin Al-Fatihah. Nggih, tebacaan Al-Fatihah. Mudah-mudahan dengan berkat tiang pelungguh pelinggih baca surat Al-Fatihah niki, mamiq tiang diberikan kesehatan, diberikan umur yang panjang, dan dimudahkan segala urusan dan niatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah syai'un lillahi lahul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, umi-umi tiang, jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saat pertama kali tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Siq sampun ngican tiang pelungguh pelinggih kesehatan, keimanan, keislaman, dan kemudahan dalam segala urusan. Nah, niki nikmat doang nike. Karena araq dengan masih hidup, laguq nenten tebeng kesehatan. Araq dengan masih hidup, nenten tebeng kesempatan. Araq dengan masih hidup, nenten tebeng kemudahan. Araq dengan masih hidup nenten tebeng keislaman. Araq dengan masih hidup nenten tebeng searan keimanan. Nah, tiang pelungguh pelinggih saq hadir leq tempat nike, saq araq leq tempat niki, tekican searan selapuqne nike. Kesehatan, kesempatan, keimanan, keislaman, kemudahan, maka nike harus tesyukuri. Jadi, nenten araq saq paling bagus ongkate selain ucapan alhamdulillahi rabbil alamin atau alhamdulillah wa syukru lillah. Segala puji Allah, segala puji milik Allah, dan syukur untuk Allah. Rasa terima kasih nike hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi jaq nikmatin tiang pelungguh pelinggih mangkin niki, selapuqne tebeng tekican tiang pelungguh pelinggih isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq tebeng isiq betu? Nenten araq. Tiang pelungguh pelinggih doang tecipta isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui perantara dengan toaq. Allah Ta'ala doang selapuqne nike. Jadi nenten araq selain Allah Ta'ala siq berbeng. Nenten araq selain Allah Ta'ala siq ngejagaq. Nenten araq selain Allah Subhanahu wa Ta'ala siq ngelindungin tiang pelungguh pelinggih leq dunia niki, bahkan lemaq leq akhirat. Jadi maraq nike bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mamiq-mamiq tiang, umi tiang, jamaah pengajian yang dirahmati Allah, silaq sering-sering tebersyukur. Mumpung masih araq kesempatan tebersyukur. Lemaq lamun tesampun meninggal dunia, ndeq naraq baen tan tebersyukur. Ngumbe tentan bersyukur? Ndeq naraq kesempatan bersyukur malik. Mangkinlah kesempatanne jangkan tiang pelungguh pelinggih hidup leq dunia. Nah, niki. Kemudian saq kedua kali tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk selalu membaca selawat kepada junjungan alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat tiang pelungguh pelinggih membaca selawat niki, hidup tiang pelungguh pelinggih menjadi berkah, keluarga menjadi berkah, dan mudah-mudahan tiang pelungguh pelinggih jemaq leq jelo kiamat termasuk golongan lengan dengan-dengan saq mauq syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaq bareng-bareng tebaca selawat dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mamiq-mamiq tiang, umi tiang, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengaji araq sekediq nggih. Ndendeq lueq-lueq. Taun mamiq tiang doang wah lueq-lueq ngaji. Mun tiang sekediq-kediq, karena tiang yaq bedaya. Daya lengan tiang dateng beruq niki. Lampaq magrib, beruq gati sampe. Sembahyang Isya leq pondok, ampoq tiang langsung tipaq niki. Mangkin niki uleq leq niki langsung daya. Dakaq jam 11 ah. Nggih, angkat tengaji araq sekediq nggih. Sekediq, ampoq teselesai be. Atau teselesai mangkin be nggih. Bu teselesai nengke. Dakaq teselesai nengke laguq yang penting selawatne bareh tetep araq. Dakaq tejelam selesai dan ngumbe nggih. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, jadi tengaji araq sekediq, telanjutang pengajian saq julu. Laguq senentan man temulai ngaji. Silaq tiang ngiring pelungguh pelinggih julu untuk bertawasul. Niki kebiasaan tiang pelungguh pelinggih atau ie teajar tiang pelungguh pelinggih isiq ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk selalu mendekatkan doa nike melalui dengan-dengan saq soleh, melalui dengan siq tecinta isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai paling tecinta coba? Sai paling tecinta leq muka bumi nike? Ya Rasulullah paling tecinta. Ndeq naraq manusia saq paling tecinta isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie ampoq ie tetawasul, ie lengan tengerapetang doante, ie lengan tengerapetang kemeleqte, ie lengan ngerapetang harapante. Mudah-mudahan kemeleq tiang pelungguh pelinggih, harapan tiang pelungguh pelinggih, niat tiang pelungguh pelinggih nike jelap tekabulan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, temolahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tiang pelungguh pelinggih pun diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratil habibi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ila arwahi zaujatihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kemudian saq kedua kali, Al-Fatihah untuk pelungguh, untuk tiang pelungguh pelinggih pribadi beserta keluarga. Sambung jadi sekali wah niki nggih. Beserta keluarga, baik yang masih hidup ataupun meninggal dunia. Bagi saq masih hidup mangkin nika, entah mbe getaoqne, ye leq lombok kah, atau ye leq atas kasurne, atau ye jangkene main HP, atau ye jangkene lalo bekedek, atau leq luah mbe getaoqne, sang-sang araq lalo leq luah dunie. Araq leq luah dunie? Araq kan? Sang-sang araq jari astronot. Sugul dengan bumi nike to, taoqne leq bulan. Sang-sang araq kan? Mbe-mbe jaq taoq keluarga tiang pelungguh pelinggih saq masih hidup mangkin niki. Jadi tetunasan, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, diberikan rezeki yang halal, yang berkah, bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga untuk keluarga tiang pelungguh pelinggih saq sampun meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melapangkan kubur mereka, entah nike saq bedoe kubur atau ndeq bedoe kubur. Araq keluarga tiang pelungguh pelinggih ndeq bedoe kubur? Araq nggih. Papuq baloq te, papuq baloq tiang pelungguh pelinggih taoqne mbe taoqne? Ndeq araq, mbe taoq kuburne? Paling saq inget te kuburne nike papuq te paling tinggi. Lamun baloq te jok atas inget te pendeq mbe taoq kuburne? Ndeq naraq taoq. Nike manusia. Manusia nike lamun baruq 10 taun, 20 taun masih araq nginget ye. Laguq lemaq lamun wah laeqan laloq nenten araq gen nginget. Kecuali dengan-dengan saq berilmu. Dengan saq paling jahat, ie tetep teinget. Dengan saq paling soleh, ie tetep teinget. Teinget siq manusia. Lamun dengan soleh, tetiru kesolehanne. Lamun dengan jahat, tiur toq kejahatanne. Ie ampoq lueq teinget sampai mangkin. Contohne Fir'aun, Korun. Nike dengan-dengan jahat doang nike. Teinget sampai mangkin. Lamun dengan-dengan soleh, misal Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Masih diinget mangkin nggih? Inget. Wali Songo dengan soleh ndeq? Dengan soleh. Inget sampai mangkin. Jadi selapuq teinget lamun saq soleh-soleh nike. Nah, bagi keluarga tiang pelungguh pelinggih di mana pun mereka berada, saq sampun meninggal dunia niki, mudah-mudahan teampuni dosa dan salah mereka, dilapangkan kubur mereka, dijauhkan siksa kubur dan siksa api neraka dari mereka. Dan mudah-mudahan lemaq tiang pelungguh pelinggih dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam syurga dengan seluruh keluarga tiang pelungguh pelinggih lemaq leq akhirat. على هذه النية ولكل نية صالحة شيء لله لنا ولهم الفاتحة. Kemudian, saq ketelu kali tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Fatihah kepada guru-guru tiang pelungguh pelinggih. Karena guru nike sangat-sangat berjasa. Ie ampoq lamun dengan toaq te tesebut ie aran Abul Jasad, bapak badan. Ite sugul karena sebab araq amaq te, araq inaq te. Sedangkan lamun guru nike, ie tesebut aran Abur Ruh. Sebagian ulama, salah satu contohne Habib Ahmad bin Alawi Al-Maliki, niki beliau bebase ngene, Abur Ruh nike lebih didahulukan. Muqaddamun ala abil jasad. Dia didahulukan daripada orang tua dari keturunan. Ie ampoq bebase beliau ngene, oh, juluan seharusne ite beng Fatihah tipaq gurunte tipaq dibandingkan dengan toaq. Kumbeqne, karena lamun saq aran guru nike mulai lengan te masih kodeq, lengan te tajar. Ngumbe entan te bagus beragama, ngumbe entan te kenaq beragama. Mbe saq haram, mbe saq halal, mbe saq kanggo, mbe ndeq kanggo. Ie ampoq guru nike menurut sebagian ulama, maka ie lebih utama dibandingkan dengan toaq. Nike nggih, araq sampun sampai mangkin inget gurune? Ya, paling sang guru-guru saq ngajar mangkin doang ingetne. Guru ngaji lupaq. Guru sekolah laeq lupaq. Nenten araq girang inget. Bahkan nenten wah girang bacaang guru-gurune Al-Fatihah. Al-Fatihah. Jadi mulai mangkin tiang ngiring pelungguh pelinggih dalam setiap ibadah sembahyang nike, maka silaq hadiahkan Al-Fatihah tipaq guru-guru tiang pelungguh pelinggih. Baik nike saq masih hidup ataupun saq sampun meninggal dunia. Nah, mangkin tebacaang selapuq guru tiang pelungguh pelinggih niki, bagi yang masih hidup, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi yang telah meninggal dunia, diampuni segala dosa dan salah mereka, dijauhkan dari siksa kubur dan siksa api neraka, dan mudah-mudahan tiang pelungguh pelinggih mendapatkan ilmu yang barokah, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang berguna bagi tiang pelungguh pelinggih di dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah, syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. Kemudian saq terakhir, tiang ngiring pelungguh pelinggih untuk membaca surat Al-Fatihah untuk seluruh umat Islam di mana pun mereka berada. Jadi, mbe-mbe taoq dengan Islam niki nggih, baik ya saq masih hidup mangkin leq dunia niki atau siq sampun berpindah alam. Mbe yang berpindah alam? Alam keempat. Alam pertama kan alam ruh. Alam kedua terus niki tersebut alam janin, kandungan nike. Alam ketelu alam dunia. Kemudian saq keempat nike, ye tersebut alam barzah kan mangkin kan? Alam barzah niki alam keempat. Kubur nike alam keempat. Nah, umat Islam nike mbe-mbe taoqne, baik saq masih hidup leq alam ketelu nike atau saq masih hidup leq alam keempat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa umat Islam di mana pun mereka berada, menjaga dan melindungi umat Islam, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan umat Islam dari bencana, dari bala, dari musibah, dan dari peperangan. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah, syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tebedoa nggih. Tebukaq siq doa, bareh tetutup malik siq doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لا تدع لنا في مكاننا وفي مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا الله يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, mami-mami tiang, umi tiang, jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin telanjutang baca kitab niki nggih. Telanjutang apa te-stop? Dakaq te-stop bau masih. Tiang girang tecerita siq mamiq tiang. Wah, mamiq lalo ngajar. Araq dengan tesuruq ceramah sekiq. Ceramah lebih lo sampai sejam. Teketuan jamaah, "Lanjut apa ndeq niki jamaah?" Ya, basan dengan saq ceramah nike. Napi basan jamaah nah? "Stop." Murah. Niki apa? Ya, tiang kena stop, pokok jamaah ngenteng, so tiang nggih stop. Wah, tauleq bae maiq wong tiang. Nggih, nggih. Lanjut apa stop nike? Oh, lanjut nggih. Ndeq lamun stop kan silaq bete stop. Niki kan yang penting tebau melinggih leq tempat nike, mauq tepahala. Laguq teberomboq sekediq nggih. Teberomboq sekediq lanjutan kitab nike. Karena pengajian teleq julu sampun tebahas, laguq mauq tiang bahas araq sekiq. Masih diinget kira-kira nike? Nah, ndeq naraq inget. Nasiq ingetande ruen nike. Film ingetande. Napi ingetande kira-kira? Telibur araq seminggu, telibur. Araq sekali telibur nike. Napi kira-kira sampeang tiang minggu julu? Bapak-bapak, araq inget, Pak? Napi, Pak? Empat penyebab kegelapan hati. Oh, empat penyebab tegelapang ate, bahasa niki nggih. Juluan, sakniki minggu juluan. Empat penyebab minaq haten tegelap nike minggu juluan. Araq saq mudian rubin nike. Mauq tiang beng pelungguh pelinggih araq sekeq, laguq nenten man telanjutang sisene. Mangkin telanjutang nggih? Nggih, ampoq teinget. Ampoq teinget kene nike. Niki sampun tiang bahas laeq araq sekali, araq sekeq pembahasan. Mangkin kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Qala wakhtara ba'dul hukama'i arba'a kalimatin min arba'ati kutubin. Niki kan. Sebagian ulama mengambil ada beberapa ucapan dari empat kitab. Nah, ingetang nike, lengan empat kitab. Napi kitabne? Taurat. Kemudian Zabur, Injil, Quran. Nah, nike karena rubin tiang belo jelasang tentang masalah empat kitab nike, jadi mauq tebahas araq sekeq. Nggih. Taurat untuk Nabi sai? Yo harus tahu. Taurat Nabi sai? Saq kodeq, kodeq-kodeq, karena kuatan hafalan saq kodeq ni. Saq kodeq-kodeq, Taurat untuk Nabi sai? Nabi sai? Nabi Musa. Taurat nike untuk Nabi Musa. Coba no bapak dan yang tahu. Taurat untuk Nabi Daud tu kan. Taurat untuk Nabi Musa. Zabur niki bareh ya untuk Nabi Daud. Kemudian Injil niki bareh ya untuk Nabi Isa. Kemudian Al-Quran atau Al-Furqan niki untuk Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nike maraq penjelasan tiang julu, jumlah kitab saq teturunan isiq Deside Allah Subhanahu wa taala niki 104 lueqne. 104. Laguq saq 100 bejulu nike, ie bentukne lembaran-lembaran. Sedangkan saq empat nike, ie berbentuk kitab. Berbentuk kitab, mangkin kan sampai mangkin masih tekadu. Misalnya Taurat, laguq saq asli nenten araq. Zabur niki saq asli nenten araq. Kemudian Injil, saq asli pun nenten araq. Yang pun sampai mangkin Injil niki jumlahne siwaq lueqne. Lueq Injil niki mangkin. Al-Quran nike, ya, sekeq wah niki taoq tiang pelungguh pelinggih. Yang pun lamun araq salaq Al-Quran nike, araq ngingetang. Sai ngingetang ye? Para penghafal Quran. Lueq mangkin-mangkin niki cetakan Al-Quran, lueq girang salaq. Yang pun lamun araq dengan berbeng Al-Quran, coba perhatiang julu, kenaq ndeq? Kenaq ndeq entan urutanne, kenaq ndeq ayatne, kenaq ndeq suratne. Karena memang mangkin niki ya lueq percetakan Al-Quran, lueq kesalahan, entah nike sengaja atau ndeqne sengaja. Jadi niki nggih. Nah, araq empat hal tebait isiq para ulama nike lengan empat kitab. Pertama rubin tebait lengan kitab Taurat. Kitab Taurat nike laeq ye jari pegangan dengan agama Yahudi, Yahudi mangkin Bani Israel laeq. Niki Taurat niki doang jari peganganne. Entah nike Nabi Daud saq tebeng kitab Zabur, karena leq Zabur niki nenten lueq hukum-hukum. Hukum tentang maling, hukum tentang napi jeroan halal haram niki, mbe taun lueq tesebut, lueq tesebut leq dalem kitab Taurat. Sedangkan kitab Zabur, kitab Injil niki nenten lueq tesebut tentang masalah hukum halal dan haram. Ya mpok Nabi Daud, Nabi Isa, maka nike mbe lengan mbait hukum, mbaitne hukum lengan kitab Taurat. Kitab Taurat nike ye tebeng tipaq Nabi Musa alaihissalam. Nah, napi bahasan para ulama nike, ucapan yang pertama yang diambil daripada kitab Taurat. "Man radiya bima a'tahullahu ta'ala." Sai-sai redo, sai-sai rela, sai-sai saq terimaq ape saq tebeng, ape saq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, istaraha fid dunya wal akhirah, maka dia akan bersantai. Oh, santai berarti senang-senang, bahagia, terbebas. Leq mbe nike? Leq dunie kance akhirat. Kan maraq mangkin, kira-kira reda te apa ndeq diriq te tepinaq jari manusie? Reda apa ndeq? Reda. Timbang dia tepinaq jari basong. Kan? Syukur tepinaq jari manusia. Laguq kira-kira sampun ndeq dia bersyukur? Sampun ndeq kira-kira tiang pelungguh pelinggih niki bersyukur bahwa tiang pelungguh pelinggih niki teciptaq jari manusia siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndeq tuah nggih. Ndeq tuah. Ndeq tuah, alhamdulillah, syukur ku tepinaq jari manusia, ndeq ku tepinaq jari sempi. Syukur bae ku tepinaq jari manusia, ndeq ku tepinaq jari manuk. Syukur ante kan nggih? Nah, ya mpok harus teredo, harus terela, harus terterima napi ya tekican tiang pelungguh pelinggih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq maraq ongkat tiang saq julu. Lamun araq keluarga teninggal, ite paling bagus entan tenyurak nyerik. Ite paling bagus entan tenyerek tangkong. Ite paling bagus entan tenangis ndeq terima bahwasanya dengan saq ninggal dunia niki tebait isiq Deside Allah Ta'ala. Niki kan? Berarti tiang pelungguh pelinggih niki nenten man terima napi tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin misal, tekican tiang pelungguh pelinggih miskin, terima apa ndeq? Terima ada jari dengan miskin? Aro, melet de sugih gamaq. Nggih? Melet de sugih kan? Ya melet. Melet doang nggih. Kadang nyesel, "Ya Allah, makat ngene doang hidupku." Nggih, Bu, nggih. Girang de maraq niki, makat ngene entan de susah minta kepeng. Makat ngene entan hidupku ndeq ku maraq dengan lain entan ku hidup. Makat ngene entan bagianku ndeq maraq dengan lain. Girang maraq niki? Girang bae ni. Nah, ulah nyebuk-nyebuk. Saran manusia niki girang mengeluh maraq nike. Berarti nike tiang pelungguh pelinggih mengeluh niki nenten man terima napi tebagi tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sengke nggih? Ya sengke. Ya ampun napi lauq, napi bahasan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah Ta'ala, "Man lam yarda bi qada'i, wa lam yashkur ala na'ma'i, wa lam yasbir ala bala'i, falyattakhidh rabban siwa'i atau rabban siwaya." Jadi napi bahasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah berfirman Allah Ta'ala dalam sebuah hadis qudsi, "Sai-sai ndeq rela, ndeq terima terhadap ketentuanku, kemudian tidak bersyukur atas nikmatku, dan tidak bersabar atas ujianku, maka silahkan mencari Tuhan selain aku." Suruq side no. Ha, mangkin terima ada apa ndeq? Terima mangkin karena suruq minta Tuhan, dia tahu ni minta Tuhan nggih. Mbe tadi minta Tuhan. Bumi tao tendot Allah Ta'ala ngepeq. Langit tao tendot Allah Ta'ala ngepeq. Mbe je tao tendot mangkin nike Allah Ta'ala ngepeq. Ngepeqang. Mbe tani pindah coba. Yang betesuruq temeta Tuhan, coba be peta Tuhan, laguq ndaq peta Tuhan leq bumi kanca langit kune. Aku ngepeq bumi, aku ngepeq langit. Sugul dengan bumi kanca langit. Ngumbe tan tesugul, bau tesugul dengan bumi? Apalagi kan tesugul dengan langit. Bumi doang ndeq tebau sugul, apalagi kan sugul dengan langit. No, lamun ndeq terima ketentuan Allah Ta'ala. Nggih. Seandaine mangkin side jadi dengan mame gagah-gagah, maraq-maraq tetakdiran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala merariq kance dengan kurang inges. Ndeq tengene lenge nggih. Semel idap tengene lenge dengan kurang inges. Eh, makat ngene laloq ruan seninaqku. Iye ongkat tebareh. Ndeq terela kan? Ndeq terede. Padahal Allah Ta'ala saq nentuang. Allah Ta'ala saq ngatur. Allah Ta'ala saq berbeng. Mbe jaq bengne tiang pelungguh pelinggih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie paling bagus untuk tiang pelungguh pelinggih. Mangkin tekican tiang pelungguh pelinggih miskin, berarti miskin nike paling bagus. Mangkin tekican tiang pelungguh pelinggih niki sugih, sugih niki paling bagus. Mangkin tiang tekican, tiang pelungguh pelinggih tekican umur saq belo, maka umur saq belo nike saq paling bagus menurut Allah Ta'ala. Mungkin tekican tiang pelungguh pelinggih umur belo, ampoq temolah mauq tobat. Ampoq temolah mauq gawe kebagusan. Iye niki maksudne. Ndeq apa bareh ite tekican umur belo, laguq ndeq temele tobat, ndeq temele gawe kebagusan. Niki siq maha kasih sayang Allah Ta'ala. Nah, niki saq pertame, tebait ucapan nike lengan mbe, lemaq lengan kitab Taurat. Kitab siq turunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Nabi Musa alaihissalam. Rela nggih, Bu, nggih? Harus terima. Sande lemaq lamun araq merariq semamaq de malik kali sekali, rela apa ndeq? Ndeq no kan. Ya pun tiang kena sengke. Ya sengke saq aran rela. Ya sengke saq aran terima. Padahal Allah Taala saq nentuang. Ni semamaq de merariq dua, semamaq de merariq telu, semamaq de merariq empat. Sai nentuang? Allah Taala. Apa tujuannya? Nyakitin side atau nguji side? Pasti nguji, no kan, bapak-bapak doang nguji. Lamun de sabar atas ujian nike, beleq tekican tiang pelungguh pelinggih pahala nggih. Rela side, Bu? Nih rela masih, Pak, sampai mangkin de naraq rela. Ya sengke memang lamun enggak ada dengan ini araq sekeq ni doang de menang. Saq lainan jaq de menang. Laguq araq sekeq nike doang de menang. Saq aran tepemadu nggih, Bu nggih. Saq aran tepemadu enggak anan de menang siq dengan nine. Lamun saq lain-lainan jaq de menang doang. Niki. Onyaq-onyaq, Pak, ndaq pemadu ibu-ibu tiang. Nggih? Kan wah lelah de terunguq niki kan. Wah lelah de tejagaq, wah lelah de tesayangi siq ibu-ibu nike. Maka silaq satu istri kalau bisa, ya, pun sebagian ulama napi bahasane, sebenarnya yang disunatkan itu bukan empat, ya, bahasa ulama. Pire dang tesunatang? Sekeq. Sekeq tesunatan bahasane. Tesunatan sekeq. Laguq lamun kawe empat, silaq empat. Laguq sekeq no ya bagus, bahasa sekeq. Sekeq bae, molah pecutan tengurus ye. Ndeq tejelap mauq dose. Ndeq tejelap salaq. Nah, nike bapak-bapak, ibu-ibu, saq aran rela niki memang ye sengke. Apalagi niki atas pembagian saq sampun tebagi siq Deside Allah Taala. Mangkin tiang pelungguh pelinggih kurang rizki, lalu tebegawean misal. Tekican tiang pelungguh pelinggih gaji 50.000 sejelo. Araq dengan batur balen te samping balen te taoqne. Pire gajin de rubin atau pire gajin de ngoneq? Aku alhamdulillah mauq ku karo 11.000. Kaye aku araq 50. Maka aku araq 50 gajiku, sedangkan side karo belah. Berarti kan niki tiang pelungguh pelinggih nenten terima ketentuan siq sampun tetentuan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Iya pemeraq nike bahasan para ulama, lamun bau siq terela nike, lamun bau siq teamalan sifat terima atas ketentuan Allah Taala nike, maka sukses tiang pelungguh pelinggih dunia akhirat. Bahagia wah nike leq dunia, bahagia wah leq akhirat. Kumbeqne? Karena saq minaq sengsare niki ndeq teterima ketentuan Allah Taala. Mangkin tekican tiang pelungguh pelinggih rizki saq biase, iri tipaq saq sugihan. Mangkin tiang pelungguh pelinggih tekican mue biase-biase, iri tipaq saq ingesan. Mangkin tiang pelungguh pelinggih tebeng awak araq kurus, araq mokoh, iri tipaq saq sebalikne. Maka niki ye minaq tiang pelungguh pelinggih jari sengsara. Coba, misal mangkin de kurus, kaye kemelet ku mokoh karena tegitaq dengan mokoh. Lamun tejari dengan mokoh kaye melet ku kurus, karena ite ngitaq dengan kurus, berarti ndeq terela terhadap pembagian Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki perlu tepelajari, perlu tepelajari adeng-adeng. Nah, niki saq pertame. Ye tebait nike lengan kitab Taurat. Inget-inget niki, Pak, Ibu, mami-mami tiang, mami tiang, niki saq tebait lengan kitab Taurat. Kemudian mangkin, wa minal Injil, dan diambil daripada kitab Injil. Mangkin niki kitab Injil, kitabne dengan Nasrani. Laguq kitab saq laeq maksudne niki. Tebait kata-kata saq bagusne. Man hadama syahawati azza fid dunya wal akhirah. Napi kata-kata tebait leq kitab Injil nike? Sai-sai hancurkan, sai-sai nyedaq syahwat, hawa nafsu syahwatne, azza fid dunya wal akhirah, maka dia akan mulia nanti di dunia dan akhirat. Lamun bau siq tetunduqang hawa nafsunte, lamun bau siq tehancurang hawa nafsunte, lamun bau siq tekalahang hawa nafsunte, maka ye tejari dengan mulia leq dunia kance dengan leq akhirat. Yo, hawa nafsu nike paling bahaya. Nggih, tetu. Nggih, tetu hawa nafsu nike paling bahaya. Coba tiang ketuan bapak-bapak niki. Side melet merariq due niki karena Rasulullah atau memang hawa nafsu? Nafsu kan? Yo nafsu. Karena merasa sang seninaqne ndeqne mampu. Karena sang merasa sang seninaqne wah toaq. Ya ampun, mete selainan. Berarti nurutan hawa nafsu. Saq aran hawa nafsu nike ya bahaya. Apalagi dengan nine, nafsu dengan nine, syahwat dengan nine, ya lueqan, ya kuatan. Laguq syukur bae nggih, tebeng sipat ilaq kuatan. Tebel sipat ilaq dengan nine. Eh, coba dene araq sipat ilaq dengan nine niki, Pak. Tabeq leq langan-langan niki tande bekelombas. Nggih. Seandai ndeq araq ilaqan dengan nine. Laguq ie minaq ndeq mele pegitanang apa-apaan siq dengan nine karena ngumbe, karena araq sipat ilaq. Coba ndeq araq sipat ilaq nike. Maka leq langan, leq lapangan, leq peken, leq mbe-mbe taoq dedait dengan nine yang bekelombas doang tane. Kumbine karena siq beleq syahwat dengan nine. Onyaq-onyaq nggih, Pak, nggih. Lamun de tegoda siq dengan nine, onyaq-onyaq. Ih, bahaya. Dendeq be tebukaan selapuqne, setenge be tebukaan sang ndeq debu sejaga diriq de. Mari coba kita kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Sampun tiang mau cerita semendaq leq niki laeq. To leq kebon leq Nabi, leq kebon leq de tiang mau cerita Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf niki ye jari nabi. Soleh Nabi Yusuf niki. Mbene gagah, mbene jari nabi, sangat soleh kan? Terus Nabi Yusuf niki hidup leq sopoq bale, niki bale nike adalah kerajaan. Dengan nine nike adalah seninaq dari raje tenendot. Ie tebeleqan isiq raje kance seninaqne saq aran Nabi Yusuf nike. Laguq ndeqne bau tahan napsune siq seninen raje nike saq aran Zulaikha. Inges geti. Terus Nabi Yusuf ni ganteng geti. Bilang jelo ne dait Nabi Yusuf liwat leq julune. Ie ngatongane kakenan. Ie ngatongane buah-buahan. Ie ngatongane berbagai macam hal. Bilang jelo ne dait. Berangen jarine, padahal wah bedoe semamaq. Bani side ibu-ibu, ndaq bedoe pembantu gagah-gagah nggih. Lamun de bedoe gagah-gagah, bahaya. Kance ndaq peta pembantu inges-inges. Bareh inges lalep pembantu ne bapak-bapak ne bareh. Lalu demeken pembantu de godet ne. Bahaya. Yang pun ndaq peta saq inges-inges. Nggih. Niki contoh gambaran bagi tiang pelungguh pelinggih. Nabi Yusuf alaihissalam ngumbe sine jari nabi. Beliau niki nabi gagah. Terus hidup bilang jelo leq kerajaan berkecukupan. Temeleq isiq nyonyane. Dengan saq ngebeleqan ie ngemeleq ie. Karena ndeqn tahen saq nine niki nenten bau sine tahen napsune. Beleq gati wah sampai sugul raja niki, araq kesempatan sugul raja, ndotlah Zulaikha niki kance Nabi Yusuf alaihissalam leq sopoq kamar. Tetutupan Nabi Yusuf, tetutup lawang, tetutup jendela, mara-mara pun bukaq be tangkongne. Engke Yusuf mbe-mbe meleq de. Tebukaan siq Zulaikha. Yan mara-mara bapaq nike tebukaan maraq niki ngumbe bae. Nggih, dendeq dedare bebelu bae bukaan side, Baq. Kira-kira kuat ndeq genahan diriq. Nggih, ndeq naraq bae bau jaga diriq sengke. Tetu sengke. Sang ukuran papuq-papuq nike. Ie jari papuq-papuq be tamaq tetamaq side jok kamar bapak-bapak nike ampun tebukaan. Sang taek napsu de masih. Niki nggih, apalagi dedare, apalagi dengan bebelu, apalagi dengan masih bajang. Nabi Yusuf niki ntan teuji siq Deside Allah Taala. Tetamaq siq Siti Zulaikha jok kamar, ampun bekelombas. Engke ke Yusuf aku beleq bareng kance side. Aku cinta leq side. Nengke apa-apa meleq de silaq, meleq bawaq silaq, meleq atas silaq, meleq bareng-bareng silaq. No, selapuq tante tanjaq Nabi Yusuf alaihissalam. Laguq aron ndeqku, ye base Nabi Yusuf. Ndeqku mele, side no seninaq tuanku. Side no dengan saq ngebeleqang aku. Niki lamun wah syahwat muncul, maka ndeqne pikiran diriqne jari seninaq dengan siq Zulaikha niki. Niki nggih, Pak, nggih. Lamun taek syahwatte, ndeq tepikirang diriq te bedoe seninaq. Lamun taek syahwatte, ndeq tepikirang diriq te bedoe semamaq. Bahkan ndeq tepikirang diriq te jari manusia. Pokokne mbe entan bau terpenuhi saq aran syahwat. Mbe entan terpenuhi saq aran nafsu. Niki ampoq onyaq-onyaq. Nah, niki bahasan bab baruq niki, sai-sai bau siq nyedaq ngancurang syahwatne, maka yaqne mulia lemaq leq dunia, yaqne mulia lemaq leq akhirat. Lamun mele mulia leq dunia, mele mulia leq akhirat, maka silaq maraq nike sedaq syahwat, kalahan syahwat. Nggih, ndaq beng menang. Yang pemangkin kan teajar tiang pelungguh-pelungguh siq Deside Allah. Lamun temisal beleq syahwat te, maka enggaq entan tengalahan ie merariq. Nggih, merariq entane. Ya, pesan Rasulullah kan, lamun pada beleq syahwatne, den bau sin tahan maka merariq. Den bau sin tahan bareh merariq malik den bau sin tahan, maka puase. Puase entan. Sai-sai bapak-bapak, ibu-ibu saq beleq syahwat leq niki, silaq puase. Senin Kemis. Atau lamun bau setahun full. Kawe side puase setahun? Cobaang nggih. Atau cobaang Senin Kemis juluq ke. Cobaang Senin Kemis juluq apa puase setahun. Lamun tebiase puase Senin Kemis, lemaq puase setahun kawe ite. Ie tesebut aran puase dahar. Puase 1 tahun full. Lamun tekawe laguq. Laguq Senin Kemis kan ndeq tuah puase. Girang de puase, Pak? Ndeq wah nggih. Ya maiq idap nemangan, maiq idap nengelor setiap Senin Kemis. Timbang tiap puase nggih. Padahal puase niki bagus untuk kesehatan. Ie pesan Rasulullah, "Sumu tasihhu." Puasalah kalian, maka kalian akan menjadi sehat. Ya, boleh dalam setahun niki araq puase tewajibang tiang pelungguh-pelinggih. Dalam setahun niki araq puase Ramadan saq wajib 30 jelo atau 29 jelo. Maka nike, napi tujuannya? Itu salah satunya untuk menyehatkan badan tiang pelungguh-pelinggih. Saq selame setahun nike, saq girang begawean full. Atau saq tidem full. Atau saq ndeq wah bergerak sama sekali. Atau saq bergerak terus-menerus. Maka nike, saq 1 bulan leq bulan Ramadan niki, ie entan tepersiq, tesehatan awak tiang pelungguh-pelinggih isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin rapet puase nggih. Rapet puase. Ie entan puase nike nahen hawa nafsu. Ndaq sampai lemaq leq bulan puase, ite kalah isiq hawa nafsu. Ndaq kalah nggih. Lamun araq dengan ndeq bau side kalahan hawa nafsu bulan puase, berarti ie beleq gati nafsu syahwatne. Beleq gati. Kurung bae leq dalem kamar, kunci ndaq beng sugul-sugul. Bahaye soal dengan maraq nike. Nah, nike saq nomor due. Saq nomor due menurut ulama nike saq tebait dengan kitab Injil, sai-sai bau siq nyedaq saq aran syahwatne, bau siq nekalahan, bau siq neancuran, maka ie ne mulia lemaq leq dunia, ie ne mulia lemaq leq akhirat. Ie tejariq dengan mulia doang. Lamun temulia gara-gara sebab napi aranne, gara-gara sebab jari DPR, jari gubernur, jari bupati, mulia niki araq semendaq. Mulia niki ite mulia leq mate dengan saq demen leq ite doang. Lamun dengan saq ndeq demen leq ite macem ongkat sumpaq ite. Coba, mbe pemimpin, lamun dengan saq demen leq ite, sanjung-sanjungne tiang pelungguh-pelinggih. Ngombe-ngombe kelengeante, paran doang ite bagus. Lamun dengan saq demen leq ite. Laguq lamun dengan saq ndeq demen leq ite, ngombe-ngombe tan tebagus, ie ne sumpaq doang ite, ndeqne demenang ite. Niki kemuliaan, lamun temoq mulia gara-gara sebab jari pemimpin, niki kemuliaan niki araq semendaq. Nah, kemuliaan saq temaksud nike, leq dalem kitab nike, leq dalem kitab Injil Beruq nike, niki adalah kemuliaan yang dipandang atau yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala saq berbeng, temulia tiang pelungguh-pelinggih idup leq dunia nike. Sangat teagungan siq Allah Ta'ala, sangat temulia, sangat tesayangi siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbeqne karena bau side tahan hawa nafsu. Coba misal, Nabi Adam alaihi salam laeq. Nabi Adam nike waktu teciptaq Siti Hawa, tebait lengan tulang rusuk sebelah kiri nggih. Lamun Siti Hawa niki tebait lengan tulang rusuk. Lamun ibu-ibu mbe lengan tebait, Bu? Tulang rusuk atau ai mani? Tulang rusuk. Tulang rusuk ibu-ibu niki. Masa tulang rusuk? Coba mangkin tiang beketuan. Lamun araq dengan mame merariq 20 kali. Pire tulang rusuk telang saq mame niki? 20? Polak dongkengne. Nggih, saq tebait lengan tulang rusuk niki Siti Hawa doang. Lamun ibu-ibu tiang saq mangkin niki dengan nine saq mangkin niki, ye pade doang, lengan tanaq doang selapuqne. Saq teciptaq lengan tulang rusuk nike Siti Hawa doang. Enggak ne. Lamun setelah Siti Hawa niki selapun tercipta isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lengan tanaq. Ya kan? Lah bareh teparan taro side tulang rusukku, basen bareh seandai de besiang, mangkin de merariq, side tulang rusukku. Jeraq de merariq, hidup de setahun, ampun de seang. Seang telu. Terus ngumbe, teteh de tulang rusuk de? Kare-are atau ye polak? Ye polak, nggih. Ye tulang rusuk niki hanya berlaku untuk Siti Hawa. Lamun tiang pelungguh pelinggih ibu-ibu tiang, jamaah pengajian saq nine-nine, maka nike tetep lengan tanaq. Bapak-bapak tiang doang selapun lengan tanaq. Araq lengan tanaq? Tanaq lengan bapak-bapak ibu-ibu nike? Ndiq, ai mani, Nabi Adam doang lengan tanaq. Nabi Adam ye lengan tanaq, Siti Hawa lengan tulang rusuk, lamun bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, termasuk tiang nike terbuat daripada air mani. Ye lengan tepinaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pola mun araq bebase, side tulang rusuk tiang, ye ajaq. Karena lemaq lamun merariq, seang, merariq kance dengan lain, berarti begenti tulang rusuk. Bas ngumbe lueq tulang rusuk dengan mame. Dengan saq merariq 20 niki ngumbe lueq tulang rusukne. Masa beroton sampai kengne, beroton sampai otakne salah tulang rusuk. Kan ndeq nie. Nah nike, Nabi Adam alaihissalam leq ketika tercipta Siti Hawa. Tebait tulang rusuk sebelah kiri siq Deside Allah Ta'ala tercipta Siti Hawa. Mare-mare Nabi Adam ures-ures, gitaq araq dengan leq sampingne. Leq samping tegitaq siq Nabi Adam. Yauq, sai ne? Langsung mele demak. Mele demak langsung. Aran syahwat tuh aran niki tekica. Langsung mele demak Siti Hawa siq Nabi Adam. Oh, stop Adam, ndaq bae macem-macem. Ndeq kanggo bedemak. Ndeqman halal. Lamun nengke je macem tan bedemak. Ye halal, mun halal kan ye kanggo diriq. Ne saq ndeq halal nike, macem lengan bedemak. Lamun Nabi Adam leq, stop, ndaq mele macem-macem, mele bedemak, ndeqman kanggo. Bareh lamun wah merariq, bareh lamun wah halal, beruq kanggo bedemak. Laguq dengan mangkin, ya Allah. Lamun dengan lain kan maraq Nabi Adam beruq melet bedemak kan? Lamun mangkin, leq zaman mangkin niki dengan nine melet bedemak bejulu. Ya kebalik. Pade maraq dengan midang laeq kan? Amun laeq dengan midang niki mame nggih. Mame. Terus tokol leq berugaq jaoq-jaoq jaraqne. To, taoq saq nine, ne taoq saq mame. Saq rapet kance tokol amaqne. Atau saq rapet kance tokol inaqne. Kan araq cerite anak tepidang inaq kembauan. Niki kan araq kan cerite anak tepidang inaq kembauan. Karena memang ie entan dengan laeq. Ye jaoq jaraq, jagaqne geti anakne. Ndeqne kanggo be gen jauq anak lalo bekedeh. Lamun mangkin, ndiq saq nine ne jakang bekedeh. Teh lalo bekedeh. Mangkin kene lainan. Ye lainan zaman saq mangkin kance zaman saq laeq, saq laeqan. Zaman dengan toaq laeq, ye bagusan tan tejagaq siq dengan toaqne. Lamun zaman saq mangkin, alo anakku lalo bekedek. Nggih, dengan toaq mangkin nyuruh anakne lalo bekedek. Lalo suruh anak bekedek, lalo bekedek, lalo. Ndaq ndo tindoq leq kamar doang. Tindoq leq kamar masih nderaq megawe, aran sugul-sugul tebekedek. Lamun dengan laeq jaq ndot, anakku ndaq sugul-sugul. Ye lainan. Nah, nike lamun dengan mangkin, dengan nine bejulu begodet, lamun dengan laeq, dengan mame begodet julu. Ye ampun Nabi Adam beruq ndait Siti Hawa melet negodet. Laguq telarang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mangkin dengan raos bilang jelo tipaq kanak-kanak saq bajang, dengan saq bajang, "Eh, ndeq tekanggo begodet." Seken begodet. Dengan saq mangkin ye lainan. Nggih? Ye lainan dengan toaq saq laeq kance dengan saq mangkin. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, maraq kisah Nabi Adam nike karena syahwat pun ie minaq langsung mele demak Siti Hawa. Laguq karena kelas Nabi Adam nike jari nabi, bau sine tahen napi aranne, saq aran syahwat, bau sine tahen napsune. Tahanne ye, kumbene karena ada larangan. Laguq mangkin kan tiang pelungguh pelinggih sampun araq larangan dengan Al-Quran. Sampun araq larangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq masih doang lueq dengan nenten bau siq tahen hawa napsu. Ye ampun maraq beruq, sai-sai bau sine tahen syahwatne, sai-sai bau sine tahen hawa napsune, maka ye temuliaq doang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele de mulia, Pak? Mele nggih? Tahen syahwat te. Tahen syahwat te ndeq mele ngaji. Tahan syahwat ndeq mele gawe kebagusan. Ya, pok musuh dengan nike araq due sebenar paling kuat. Nafsu kance setan. Enggak ne paling kuat musuh tiang pelungguh pelinggih niki. Ya, pok aduwwun mubin doang bahasan Allah Taala. Musuh nyata niki enggak ne. Setan kance hawa nafsu doang. Lamun bau side kalahang hawa nafsu ente, bau side kalahang syahwat te, maka mulia wah nike. Bau side kalahang setan, bau side ancurang setan, bau side alih setan, maka ie tejari dengan mulia. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, saq nomor due saq tebait lengan kitab Injil nike, sai-sai bau siq nyedaq syahwatne, maka ie tekican hidup mulia leq dunia, ie tekican hidup mulia leq akhirat. Nggih, mele jari mulia dengan mulia, mele. Selapuq te mele jari dengan mulia. Mulia di mata Allah, mulia di mata manusia. Seandainya kita pun tidak mulia di mata manusia, asal kita mulia di mata Allah. Kan due saq bagus. Pertama, mulia di mata Allah, mulia di mata manusia. Saq kedue, mulia di mata Allah, tetapi tidak mulia di mata manusia. Niki bagus due niki. Laguq saq paling lenge, mulia di mata manusia, tetapi tidak mulia di mata Allah. Leq julun manusia doang, taoq tepebeleq ite, taoq teagungan, taoq temuliaq. Laguq menurut Allah Taala tiang pelungguh pelinggih niki nenten jari dengan mulia. Maka niki hal saq lenge. Mudah-mudahan tejauqan nggih. Nggih. Laguq lamun ibu-ibu melet mulia, enggaq sekeq kuncine. Mele tao, Bu? Mele nggih? Enggaq sekeq, taat tipaq semamaq. Enggaq ne. Mele side taat? Mele nggih, Bu, nggih? Ndeqne siap Bapak Ibu-ibu ni. Mele side taat tipaq semamaq, Bu? Wah, ndeqne araq beni. Mele de surge? Mele. Lamun mele surge, silaq taat tipaq semamaq. Laguq taat saq bagus, bagus. Ndaq lamun de suruq maling, mele side maling. Lamun tesuruq saq haram-haram niki ndeq kanggo teturutan semamaq nike. Lamun tesuruq de lalo ngaji, lamun tesuruq lalo hal saq bagus-bagus, maka wajib teturutan. Lamun de mele jelame surge nggih, harus taat tipaq semamaq. Ye pola mun araq lon semamaq de, aku merariq aoq. Nggih, bukan. Nggih, oh, ndeq araq ye sengke memang saq kene nggih. Sengke geti. Aran dengan merariq nike ya, ya, lainan geti. Niki kan, maraq basen dengan nine, "Aku ndeq ku mele berbagi cinta." Ya kan? Alasan ibu-ibu niki nenten beng semamaq bemedu karena ndeq mele bagi cinta. Iya nggih, Bu, nggih? Ndeq mele bagi semamaq de nggih? Kira-kira lamun merariq ya peleng-peleng semamaq de siq seninaq baru. Apaqne bagine coba? Jatah de. Oh, jatah niki. Ndeq de mele gitaq semamaq de tebagi kance dengan lain. Lamun cinta sampun tebagi bilang malem nggih. Tebagi tipaq anak, tebagi tipaq semeton, tebagi tipaq keluarge. Lamun awak, ndeq naraq bae bau siq tebagi awak semamaq te. Paling apaqne tebagi waktu dan kesempatan. Ukuran dakaq sekeq doang semamaq de kan, ndeq mungkin bae semamaq de gendot lengan jam 8 sampai jam 8 malik bareng side. Araq sendot maraq nike? Ndeq naraq. Napi jaq ada alasan? Ye tebagi doang selapuqne. Laguq memang saq aran angen niki ndeqne bau tepaksa. Mudah-mudahan ibu-ibu niki teselametan dengan medu-medu saq baru nggih. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ndeq naraq bapak-bapak niki bani-bani bemedu. Nah, ndeq naraq bani. Lamun naraq bani berarti alhamdulillah. Mun naraq bani laguq. Nah, niki saq nomor due. Kemudian saq nomor telu. Nah, kari sekediq. Wa minaz Zaburi, dan diambil daripada kitab Zabur, "Man tafarrada 'anin nasi naja fid dunya wal akhirah." Jadi sai-sai mengasingkan diri, ndot-ndot mesaq-mesaq daripada manusia saq rame, naja fid dunya wal akhirah, maka dia akan selamat di dunia dan akhirat. Dia akan sukses leq dunia kance akhirat. Ngumbe maksud nike? Dengan-dengan ndeq girang kumpul kance dengan saq ndeq dengan bagus. Laguq lamun dengan ulama tasawuf niki ya girang sugul mesaq-mesaq lalo betapa jok gawah. Ibadah leq gawah, kumbene karena gubuk dan sembahyang berut Allahu Akbar, ketok, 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 TikTok kanak-kanak. Lato-lato niki berut Allahu Akbar, ketok, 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 burung teko husu ibadah. Ya kan mangkin lato-lato. Ya ndeq ne galeng, ndeq ne magrib, ndeq ne ise, subuh masang keletuk-keletuk. Mbe tante khusyuk ibadah. Berut Allahu Akbar, dateng tetangga niki. Allahu Akbar, besiaq dengan deket balen te. Allahu Akbar, lewat sepeda motor, berarti ndeq tiniq tenang. Bareh lamun araq dengan beganggu, kurang ajar kanake, bareh nyumpaqan ite ndeq pacu kat ibadah. Sai bae ribut sekenian ite tidem, melet tidem, melet ibadah ndeq temu bagus. Ya tesiliq doang. Ya pemaraq beruq nike, sai-sai mengasingkan diri dari orang banyak, maka dia akan sukses dunia dan akhirat. Tuh, gua ning sembahyang. Gua ning ibadah, lamun de mele jelap khusyuk. Cobaan. Bani side, Pak? Iya, tesebut aran uzlah. Lamun bahasan dengan tasawuf niki, uzlah aran, lale uzlah tu. Imam Ghazali niki suen uzlah. Araq sing ne 9 taun, araq ne 10 taun uzlah. Mbe taun sembahyang Imam Ghazali atas menara masjid taun sembahyang. Tu doang taun sembahyang mesaq-mesaq. Menjauh dengan manusia saq lueq. Ndeq ne mele tao ngumbe taun kehidupan manusia. Ndeq ne mele tao sai jari presiden. Ndeq ne mele tao sai jari gubernur. Ndeq ne mele tao sai jari bupati. Ndeq ne mele tao sai merariq jelone. Ndeq ne tao sai begawe jelone. Ndeq ne tao sama sekali. Kumbeqne, karena lamun te berkumpul terus kanca manusia, maka yaq lueq ape aranne, kelengean yaq tedait. Pasti doang araq kelengean yaq tegawe. Pasti doang araq kejahatan yaq tegawe. Nah, nike girang ngamalan siq dengan tasawuf. Lalo betape mesaq-mesaqan. Lalo ibadah tu, pada maraq ulama-ulama leq niki kan. Ulama leq Lombok belae lamun menyendiri, tu Gunung Rinjani aningne. Ndeq naraq napi-napi dait tono. Molah langsung ngeraos kanca Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah langsung, khusyukne, bagus sine ibadah. Niki lamun te mesaq-mesaq. Laguq mangkin kan ite demen kumpul, nggih? Demen tekumpul, araq siq teraosan. Kan? Dengan mame raosan nine, dengan nine raosan mame. Kadang dengan nine raosan batur nine, dengan mame raosan batur mame. Ie maiqan idapne ngaken daging batur te. Nggih, ie maiqan. Mbe, lamun tecerita batur, maka ite ngaken daging batur te. Niki lamun teceritaan kelengean batur. Laguq tetu, mbe-mbe taoq saq aran berkumpul nike ye maiq. Nah, lamun tiang pelungguh pelinggih melet, bebas, sukses dunia dan akhirat, maka napi base nike, maka silaq menyendiri, asingkan diri dari orang banyak cobaan, oke kan? Laguq jari masalah ne bareh, sai ngebeng seninaq te mangan. Ite lalo te sembahyang jok gua, jok gawah aning te, sedangkan seninaq te kelaparan. Mbe lebih bagus? Dose. Kewajiban tiang pelungguh pelinggih jari semame, berbeng napkah tipaq dengan nine. Napkah zohir, napkah batin. Laguq mangkin, side lalo de ibadah jok gua ndeq de uleq-uleq. Setaun ndeq de uleq-uleq, bagus side sembahyang, laguq seninaq anak de leq bale kelaparan. Bagus side ibadah leq atas gawah, laguq seninaq anak de ye keto-keteq ngendeng tipaq dengan lain. Maka nike sai saq salaq, ite jari dengan mame. Salaq entan te uzlah. Lamun te mere maraq nike, maka persiapan. Beng bekal seninaq te lueq-lueq. Ampun ndeqne kesusahan, ampun ndeqne kelaparan, ampun ndeqne ngendeng-ngendeng tipaq dengan lain. Nah, niki entan te lakukan mangkin ya, semele-melen te. Lalo tesugul jaoq-jaoq, ndeq tebeng seninaq te kepeng. Ye usahayan diriqne. Ye petaqan diriqne. Ye susahan diriqne. Maka niki tiang pelungguh pelinggih sebagai dengan mame, yaq tejari dengan salaq. Niki nggih. Nah, niki saq nomor telu. Menurut para ulama, sai-sai mele sukses dunia akhirat, maka silaq asingkan diri. Mesaq-mesaq tan sembahyang. Pade maraq sembahyang sunat. Sembahyang sunat nike mbe lebih afdal, te leq masjid kance leq bale? Leq bale. Lamun sembahyang sunat. Nggih, qobliyah isya, ba'diyah isya, qobliyah subuh. Kemudian qobliyah zuhur, ba'diyah zuhur, qobliyah asar, qobliyah magrib, ba'diyah magrib, niki selapuqne afdalne leq bale. Sembahyang sunat nike, kumbiqne, karena nike entan temolah nyembah Allah Taala, ampoq tejelap khusyuk, ampoq te ndeq sampai kene siq sifat riya. Ike ya poleh bale. Soal lamun tedateng jok masjid, misal. Dateng te jok masjid dengan lain sembahyang. Side niat dengan tokol doang mule, laguq gitaq de dengan lain sembahyang. Araq gitaq de dengan lainan malik. Aku sembahyang meh, aku teparan sembahyang sunat. Bareh ndeq aku sembahyang sunat, aku teyur, aku tecerita. Iye, bareh gara-gara minaq tesembahyang. Nah, nike aran ite sembahyang, melet tegitaq isiq dengan. Niki kan, araq aku lalo ibadat, aku lalo jok masjid be mai. Ampoq ku tegitaq pecu jari dengan selam. Aku lalo milu betulungan be mai. Ampoq ku tegitaq, ampoq ku, nah niki. Saq ngen ampoq ku tegitaq, tegitaq nike iye tesebut aran ite jari riaq. Melet tegitaq isiq dengan lain. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, ndaq sampai sifat nike tame leq hati tiang pelungguh pelinggih, tame leq angen tiang pelungguh pelinggih. Niki saq nomor telu. Lamun menurut Al-Quran, napi base niki? Araq satu ucapan, intisari tebit leq Al-Quran makin nomor empat. Wa minal furqani man hafidhal lisana. Sai-sai memelihara lidahne, sai-sai jagaq lisanne, salima fid dunya wal akhirah, maka dia akan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Kumbeqne karena saq aran elaq, elaq base nggih. Araq base alusan? Elaq. Ndeq naraq. Elaq wah niki ke. Sai-sai bosi jagaq elaqne. Nggih. Sai-sai bosi jagaq elaqne, maka yang selamet doang leq dunia kance akhirat. Karena lueq dengan terjerumus isiq elaq nike. Lidah tidak bertulang. Ndeqne bedoe tulang nike, elaq nike. Laguq lamun sekali te ngeraosan saq lenge atau tenyakitin batur, ie doang pikiran isiq batur sampai ne meninggal dunia. Ke ngumbe nggih? Padahal ndeqne bedoe tulang saq nike. Laguq coba bersumpah dengan ngumbe sakit angen dengan. Padahal nike ndeqne bedoe tulang. Lamun saq bedoe tulang, dejagur dengan, semendaq derasaq. Laguq lamun saq aran elaq nike, lamun nyugulang saq lenge, nyugulang saq kotor, maka ie ne inget-inget doang siq dengan. Desumpaq anak dengan, "Kaye, aku doang ndeq kuah tesumpaq isiq dengan toaqku. Aku doang ndeq kuah tesumpaq isiq inaq amaqku." Maka side nyumpaq aku. Niki kan gara-gara lisan doang, gara-gara elaq doang. Gara-gara lidah nike. Ie ampoq sai-sai bosi jagaq lisanne, basen para ulama nike, maka ne selamat doang leq dunia dan akhirat. Man kasura kalamuhu kasura khata'uhu, wa man kasura khata'uhu kasura dzunubuhu, wa man kasura dzunubuhu dakhalan nar. Sai-sai lueq raosne, lueq salaqne. Sai-sai lueq salaqne, lueq dosene. Sai-sai lueq dosene, maka lemaq be taun tetoloq isiq Deside Allah Taala, sudah pasti tetoloq leq nerake. Ie ampoq harus tejagaq lisan. Ndaq tegirang ngiur batur. Laguq mangkin ndeq ngiur batur, dengan toaqne iurne. Ndeq ngiur baturne, keluargene iurne. Atau ndeq ne ngiur kadu lisanne mangkin, laguq imene nulis leq Facebook. Oh, ni ibu-ibu saq girang Facebook kan? Ndeq ne ngiurang mangkin leq julun bale, laguq leq Facebook, lengan ne tulis ceritaan baturne. Tuh, sampai seluruh Indonesia tao. Ngumbe sine sakit angen. Niki kan? Nah, niki penting tejagaq saq aran lisan nike. Coba tekadu lidah nike. Coba tekadu lisan nike. Mbe tekadu? Zikrullah. Mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampoq sai-sai bosi jagaq lisanne, basen para ulama, maka ie selamat doang leq dunia. Selamat doang leq akhirat. Kumbe? Karena terjaga lisan niki nenten pasti gaweq kelengean. Lamun terjaga. Nah, nikilah bapak-bapak, ibu-ibu, empat hal saq tebait lengan empat kitab. Pertama, sai redo, rela terhadap ketentuan Allah, maka ie bersantai leq dunia kance akhirat. Bahagia maksud nike. Yang kedua, tebait lengan Injil, sai-sai bau siq nyedaq syahwatne, maka ie mulia leq dunia kance akhirat. Saq ketelu, sai-sai mengasingkan diri, jauhan diri lengan dengan lueq. Beribadah masing-masing. Bagus isine ibadah, jauhkan diri dari kelengean, jauhkan diri lengan keramaian. Maka niki, ie tegumbe, ie tebeng isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kesuksesan leq dunia kance akhirat. Saq terakhir tebait lengan Al-Quran, sai-sai mele selamet dunia akhirat, maka jagaq lisan, jagaq elaq te, jagaq lidah te, atau jagaq cucuk te. Nggih. Nggih, dengan jarang sengke jaga cucuk. Nggih. Coba, araq sopoq Habib gurun tiang. Napi basene, ya kumbeq coba Allah Ta'ala mangkin leq taun 2019 sampai mangkin tesuruq wajib jaga bemasker. Tebeng tepenyakit Covid, kemudian ite kadu masker. Napi basen beliau, itu pelajaran. Pelajaran sano bagi seluruh manusia. Kumbeqne, karena wah laeq manusia ni ndeqne bau sine jaga biwihne. Ya ampoq nengke tetutup biwih niki. Pelajaran nike suruq bemasker, ampoq ndeq tegirang ngerawos. Iya, kena suruq bemasker niki basen beliau. Ampoq ndeq tegirang ngeraos, ampoq tejaga cucuk nike ndeq sampai macem tan nyerocot. Nggih, macem tan nyerocot, cocot, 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 macem tan ngeraos. Ya ampoq tejaga saq aran lisan, tejaga saq aran cucuk. Saq ngeraos niki cucuk apa lisan? Lisan saq ngeraos. Lo, coba ada serminan lueq dengan bedoe cucuk, laguq ndeq naraq elaqne, sepeleng bae elaqne. Atau ya kontean, pakuq ya kan? Iya kan? Araq dengan bareh bedoe napi aranne? Bedoe lisan, laguq ndeq bedoe cucuk, mbe tan ngeraos. Ndeq bau masih nggih. Jadi dua-dua niki memang hal sempurna, tapi nak isi sida Allah Subhanahu wa Ta'ala perlu tejaga. Niki pelajaran dengan 2019 maraq beruq Covid niki tesuruq selapuq manusia leq dunia niki tesuruq tutup biwih. Ampun ngumbe, tejaga diriq te ndaq sampai kelewatan nyugulan napi saq ongkat leq sugul dengan biwih te, saq sugul dengan lisan te. Lamun tetutup isiq masker, berarti bau siq tejaga raos te. Niki nggih. Nah, jadi sampai niki julu nggih, bapak-bapak, ibu-ibu, karena niki wah malem. Mudah-mudahan minggu-minggu mudi mamiq tiang mau ngisi. Tecukup sampai niki nggih. Nah, ndeq romboq wah niki. Ya mele ngendeng romboq bae ndeq tiang romboq. Karena wah peteng, side wah pada ngantuk endah. Nah, jadi tecukup sampai niki nggih. Nah, malik sila tertutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa qulubina wa barik lana fi ma a'taitana ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka raufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlikal azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak-bapak, ibu-ibu, mami-mami tiang, mimin tiang, jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekedar niki bau siq tiang sampaikan, tunas maaf sebeleq-beleqne lamun araq kekhilafan dan kesalahan. Wallahu a'lamu bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wa ila darin nadwah wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. وسلم حبيب الله، الله، اللهم صل على محمد رسول الله، الله، يا ربي صل عليه وسلم حبيب الله، الله، اللهم صل على Rasulillah, Allah, ya Rabbi salli alaihi wa sallam, Habiballah, Allah, Allah, salli ala Muhammad. Allah, ya Rabbi salli ala. Ya, umbe ke lain. Salam Habiballah. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه.